au coco. Contemporain du doux printemps, dans ce vallon frais ombrage, près du ruisseau qui fait tapage, que j'aime à recueillir tes chants. Que j'aime tes échos de long, de tes amours on doit le croire. C'est l'oraison jaculatoire. Et il fut un temps, je me souviens, où dans les bois ta voix plaintive trouvait mon oreille rétive, où tes échos éoliens semblaient nuire aux musiciens qui chantent dans le vert bocage et l'amour et son doux servage. Je me disais, il n'est pas bien qu'alors que chante Philomèle, la voix d'un autre oiseau se mêle au charme de son entretien. Ici dans le monde, combien ne voyons-nous pas près des belles, de vieux beaux se brûler les ailes. Deux cœurs amoureux, non à tous deux qu'une seule âme, et que mutuelle est leur flamme, qu'ils tiennent du coucou tous ceux qui vont troubler ces deux heureux. Des grands mots prudence et sagesse, et des dictons de la vieillesse. Et cependant, tandis qu'encore, il en est-on, pensée jeunesse, qui ne vivait que de tendresse, qui ne rêvait que d'un ciel d'or, que le coucou donne du corps, dans le mois des fleurs embaumées, dans l'avril aux fraîches aramées.